Być może myślisz, że autosabotaż to jest zawalanie terminów albo picie alkoholu co wieczór, albo gdzieś w ogóle zaniedbywanie siebie, swoich pragnień, marzeń, w ogóle nierealizowanie tego, co chciałbyś lub chciałabyś, żeby pojawiło się w twoim życiu. I podczas gdy to jest prawda, to też jest autosabotaż, bardzo często, to nadal autosabotaż ma inną jeszcze postać. I ta postać może być bardziej subtelna, gdzieś w jakiś sposób bardziej delikatnie wkracza w twoją rzeczywistość, w swoją codzienność i być może tego nie zauważasz lub nie kategoryzujesz tego właśnie jako autosabotaż. I myślę, że to jest ważny punkt, w którym dobrze jest wiedzieć więcej na ten temat i wiedzieć, jaką postać jeszcze ten autosabotaż może przyjmować, ponieważ to jest absolutnie pierwszy krok do tego, żeby go rozpoznać, a zatem i też pracować i zmieniać go w bardziej zdrowe, dla ciebie korzystne zachowania i decyzje. Bo może ci nie przyszło jeszcze do głowy, że na przykład takie usilne starania, żeby stać się dobrym człowiekiem, żeby być takim do rany przyłóż, albo tym wzorcowym pracownikiem, albo bardzo po prostu skromną osobą, że gdzieś tą cnotę upatrujesz w tej skromności. Może ci nie przyszło do głowy, że to są właśnie też, mogą być przejawy autosabotażu. I takim papierkiem lakmusowym można by było powiedzieć, że byłoby pytanie, starasz się być dobrym człowiekiem, starasz się mieć super wygładzone relacje, wszędzie być takim wzorowym uczniem, jakbyś dostał jakieś świadectwo z czerwonym paskiem, ale co się w międzyczasie dzieje z twoim spokojem wewnętrznym? I tutaj, jeżeli się nic nie dzieje, jeżeli on istnieje, jeżeli wręcz kwitnie, super, brawo, cudownie, znalazłeś lub znalazłaś patent na utrzymanie równowagi między swoimi staraniami, między relacjami, między decyzjami, a swoim własnym życiem wewnętrznym, które jak najwidoczniej kwitnie i się rozwija w bardzo zdrowym kierunku. Super. Tylko pogratulować. Natomiast być może w tym momencie pojawia ci się odpowiedź, nie ma tego wewnętrznego spokoju. On gdzieś się przelewa przez palce, on znika, absolutnie nie istnieje, to musimy się zatrzymać. To dobrze jest się zatrzymać i przemyśleć właśnie, gdzie on w tym momencie może się przelewać, uciekać, gdzieś znikać, wyparowywać. I te zachowania, o których zaraz ci powiem, które właśnie są takie sabotujące ten wewnętrzny spokój od wewnątrz, do tego się przyczyniają. I tym właśnie się zajmiemy w dzisiejszym filmie. Zanim do tego przejdziemy, to chciałabym ci bardzo serdecznie podziękować za to, że tu jesteś, że oglądasz, że komentujesz, że wstawiasz gdzieś tam swoje uwagi i bardzo często komentarze zamieniają się w taki wspólny obszar, w którym możemy się od siebie nawzajem uczyć. Bardzo dużo osób komentujących opowiada o swoich doświadczeniach, o tym, jak sobie poradzili z tym. Na przykład autosabotażem. Super, fantastycznie w tym momencie. To jest taki obszar, gdzie uczymy się od siebie nawzajem. Wielkie dzięki za uczestnictwo w tym. To jest także wsparcie tego kanału, tak samo jak i poprzez inne platformy Patronite, czy Buy Coffee, czy bezpośrednie wpłaty. Wielkie, wielkie dzięki. Dzięki wam ten kanał istnieje i robię to, co robię. Także bardzo, bardzo doceniam. I przechodzimy do naszych punktów, jak to się dzieje, jak wyglądają te autosabotaże w takim bardziej subtelnym wymiarze, w wydaniu, mniej po prostu wchodzące w oczy, a bardziej gdzieś tam atakujące z zawęgła. I zobaczyć, że te zachowania, które zazwyczaj przeciętnie, statystycznie ujmujemy i widzimy, pojmujemy je jako pozytywne, wcale nie muszą nam tak bardzo służyć, a zwłaszcza już nie dodawać spokoju wewnętrznego. I właśnie przechodzimy do tej listy. Punkt numer 1. Czekanie na pieczątkę od innych. I mamy pierwszą rzecz, która być może wydaje się na pierwszy rzut oka super, bardzo fajna, żyjemy ugodowo, żyjemy fajnie z ludźmi, ale nie do końca tak jest. Nazwałam to w tym podtytule czekanie na pieczątkę na innych, dlatego że to właśnie można tak pojmować, a tą pieczątką jest po prostu aprobata. Czekasz na zgodę od innych ludzi, czekasz na rodzaj pozwolenia wobec własnych decyzji.
Czyli nie pójdziesz gdzieś, nie zrobisz czegoś, nie ubierzesz się w jakiś sposób, nie wyglądasz w jakiś sposób, nie mówisz o jakichś tematach, póki ktoś ci nie przystawi tej pieczątki i powie: okej, możesz to robić. Okej, możesz tak wyglądać. Okej, podoba mi się to, jak gdzieś tam coś mówisz. To może się wydawać za bardzo wielką ugodowość w sensie zdrowym, czyli ale fajnie, właśnie nie będę zajmować tutaj sobą przestrzeni, nie będę się panoszyć, szarogęsić, tylko będę taką delikatną, subtelną osobą, skromną, która nie zajmuje tutaj, nie wchodzi na scenę i nie robi wielkich awantur, tylko właśnie będę się zachować w taki subtelny, delikatny sposób. I podczas gdy, jeżeli traktujemy tego typu podejście jako narzędzie, którego używamy, to tu, to tam, bo nam się przyda w tej sytuacji, bo tutaj trzeba być delikatniejszym, tutaj trzeba być bardziej subtelnie się zachować do kogoś, kto może jest w trudnej sytuacji, do kogoś, kto jest może bardziej wrażliwy. Super. To jest narzędzie, którego używasz. Ale my nie mówimy teraz, w tym całym filmie, a tym bardziej w tym punkcie, o tym, że tego używasz jako narzędzia sporadycznie, tylko kiedy to narzędzie stało się twoim stylem życia i stylem bycia. I to może bardzo sabotować ciebie, a zwłaszcza już twój spokój wewnętrzny, ale nie tylko. Poczucie własnej wartości, poczucie własnej ważności, odporność psychiczną przez to. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że przede wszystkim tutaj zachodzi poprzez to czekanie na pieczątkę od kogoś tak zwane umiejscowienie kontroli na zewnątrz. Czyli od innej osoby humoru, od innej osoby preferencji, gustu i po prostu czy jego światopoglądu zależy to, czy ty czujesz się dobrze, czy ty podejmujesz ważne decyzje w swoim życiu, czy ty gdzieś coś powiesz, czy nie, czy gdzieś w jakiś sposób będziesz wyglądać, czy nie. Czyli to zawsze ma zależeć i od kogoś innego. I jeżeli to jest 24 na dobę, no to twoje poczucie własnej sprawczości, a więc tego, że okej, ja coś znaczę, jestem ważna, moje zdanie się liczy, to wyparuje. A więc będzie to sabotować ciebie i twoje poczucie w ogóle tego, że możesz się rozsiąść wygodnie we własnym życiu. I dlatego warto zwrócić na to uwagę, że ta gdzieś ugodowość, która niekiedy jest okej, ale tak jak zawsze powtarzam na tym kanale i powtarzać będę, to dawka czyni truciznę. Tutaj te dawki po prostu jest zbyt dużo, żeby ona była zdrowa. Czyli to jest taka sytuacja, gdzie twoje poczucie własnej wartości zależy od wiatru, a nie od fundamentów, które stoją. Więc jeżeli ktoś ma zły humor i jeżeli gdzieś tam ktoś na ciebie warknie, to ty od razu też masz zły humor. Jeżeli ktoś ma dobry humor, jeżeli ktoś przyszedł cały w skowronkach, to ty też jesteś cały w skowronkach. To jest bardzo ryzykowna gra. To jest bardzo męcząca też gra, ponieważ generalnie budzisz się i nie wiesz, co się zadzieje, nie wiesz, w jakim stanie, co się dzieje w środku, a każdy podmuch wiatru absolutnie może cię zniszczyć albo zbudować. Niezależnie od tego, co ty sądzisz, co ty preferujesz, jak ty to widzisz, jakie twoje są zapatrywania, gdzie ty jesteś. To jest naprawdę bardzo, bardzo duży koszt. I czekanie na tą pieczątkę wiecznie jest naprawdę sabotujące twoje własne wysiłki po to, by poprawić jakość swojego życia. Dlatego warto na to zwrócić uwagę, a to dopiero punkt pierwszy. Przechodzimy do drugiego. Przygaszanie własnego światła. Coś, co ogólnie funkcjonuje jako skromność, znowu jest tym punktem, na którym naprawdę warto uważać i kontrolować to poczucie skromności, tą intencję skromności. Dlatego, że jasne, ta szczypta soli, oczywiście, że nie wiem, w zupie, w sałatce, czy nawet w czekoladowym jakimś deserze, absolutnie świetnie zrobi dobrą robotę, to podczas gdy tej soli tam wsypiesz łyżkami dużo, to nie wyjdzie. To po prostu nie będzie dobre ani zdrowe. Ze skromnością jest identycznie. Czyli skromne osoby fajnie, że są. Dobrze jest reprezentować sobie osobą jakąś skromność.
Niektórzy dodadzą jeszcze, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Okej, jest w tym sporo racji, ale to nie jest coś, to nie jest pewne podejście do świata, zwłaszcza do siebie, którym warto gdzieś przesycać siebie, swoją głowę, swoje zachowania bezgranicznie. Nie, zatrzymajmy się tutaj. Dlatego, że jeżeli znowu traktujemy to jako narzędzie, super. Jeżeli traktujesz skromność jako styl bycia, życia 24 na dobę, zatrzymajmy się, przemyślmy to. Czy to przypadkiem nie jest autosabotaż? Czy przypadkiem w ten sposób nie podcinasz sobie skrzydeł? Czy przypadkiem nie umniejszasz swojej wartości, swojego potencjału, swoich możliwości? Bo bardzo często właśnie tak się dzieje. I to jest jeszcze z innej strony, możemy sobie na to zjawisko popatrzeć. Oficjalnie nazywamy to skromnością i gdzieś nie możemy się tego nachwalić, chociaż naprawdę uważaj na to. To z drugiej strony jest to takie szukanie bezpieczeństwa w niewidzialności. Czyli póki jestem niewidzialna, póki ja w ogóle nic o sobie nie mówię, nic o sobie nie zdradzam, punkt pierwszy jeszcze zahaczymy sobie, tak, objedziemy go z powrotem, czyli póki ja wszystko ustępuję, jestem super ugodowa i nie wykonuję żadnego ruchu, który by powodował ewentualne tarcie. Ojej, to było straszne, więc póki ja to wszystko gdzieś tam trzymam w ryzach, to jest wspaniale. No, tylko że znowu wracajmy do tego pytania, skoro jest tak wspaniale, przeliczmy twój spokój wewnętrzny. Co się z nim dzieje? Jak tak strasznie się unieważniasz, kiedy absolutnie zakładasz na siebie czapkę niewidkę, czyli szukasz tego bezpieczeństwa w niewidzialności, czy kiedy po prostu przygaszasz swoje własne światło, swój własny potencjał. Czy na pewno czujesz się z tym dobrze? Czy na pewno twoje życie kwitnie i idzie w kierunku, w którym ci się marzy, żeby szło? Czy na pewno czujesz spokój wewnętrzny? Czy na pewno żyjesz w zgodzie z własną naturą i jesteś w stanie siebie polubić? Albo przynajmniej zaakceptować, gdzieś pogodzić się z tym, taka jestem i jest radzę sobie, jest w porządku, jestem w porządku, inni są w porządku, ja jestem w porządku. Czy na pewno znajdujesz tą równowagę? Dlatego, jeżeli pojawia ci się odpowiedź, tak, oczywiście, że tak, fantastycznie wszystko działa, no to znowu ci gratuluję, super. Znaczy, że ta dawka tej soli działa i jest bardzo, bardzo dobrze obliczona. Ktoś tu się niesłychanie wierci, ale jeżeli tylko czujesz, że ja w ogóle nie czuję spokoju, wszystko mnie stresuje, ciągle się wszystkim przejmuję, ciągle siebie umniejszam i porównuję do innych, a te porównania zawsze są na korzyść wobec nich, no to zatrzymajmy się. Przemyślmy tą ową skromność i to, jaką to jest absolutnie szlachetną cechą, bezgranicznie i bezkrytycznie. Przemyślmy to jeszcze raz, bo to może być po prostu subtelniejsza forma autosabotażu. Odkładanie siebie na wieczne później. Zjem, jak skończę pracę, bo tutaj to jest o wiele ważniejsze niż mój głód. Albo odpocznę, jak już wszystko zrobię i wszyscy będą zadowoleni. No bo to jest ten priorytet, nie? Żeby wszyscy byli zadowoleni. Znasz gdzieś takie podejście? Stosujesz czasami? Gdzieś siedzi ci to w głowie, że siebie gdzieś ciągle odsuwasz na ostatnią miejsce w liście. Czy to na papierze faktycznie masz tą listę zadań do zrobienia lub osób do zaopiekowania, czy kwestii w ogóle do zaopiekowania? Czy po prostu jest to lista mentalna, którą gdzieś nosisz w sobie i ciągle gdzieś siebie spychasz na szary koniec? Jeżeli tak, no to tutaj znowu sabotujesz wszelkie swoje rozwojowe wysiłki, wszelkie swoje wysiłki, by poprawić jakość relacji ze sobą lub jakość swojego życia. Co to tak naprawdę jest, jak to moglibyśmy nazwać? No jako zaniedbanie siebie. Po prostu samo zaniedbanie. Dlatego, że wszystko inne ma większe znaczenie, wszystko inne jest super ważne, tylko nie ty. Czyli cały świat bierzesz pod taki bezpieczny parasol doceniania, cenienia i tego, że widzisz w tych ludziach i kwestiach wartość. Tylko, że wszyscy tam siedzą pod tym parasolem na marginesie. Tylko ty gdzieś daleko stoisz
i mokniesz, i jest zimno, i jesteś absolutnie niezaopiekowana. Twoje potrzeby, zaczynając od super podstawowych, typu na przykład głód, albo odpoczynek, albo sen, a kończąc już na takich, które na przykład może potrzebujesz jakiejś intelektualnej stymulacji, może potrzebujesz jakiejś relacji, może potrzebujesz jakiegoś gdzieś ekspresji swojej twórczości, kreatywności. Tylko że to trafia gdzieś na koniec listy. A bardzo często to, co się dzieje z końcem listy, to jest to, że doba się kończy. I ta końcówka tej listy w ogóle nie jest nigdy zrealizowana, dlatego że po prostu jesteś zbyt zmęczona albo zmęczony. Już jest późny wieczór, więc dobra, to już jutro. A jutro znowu się powtarza to wszystko naokoło, znowu to samo i co? I znowu na ciebie nie ma miejsca. I znów pytamy siebie, co się dzieje z twoim spokojem wewnętrznym, co się dzieje z twoim poczuciem ważności siebie, sprawczości i wszelkiego dobra, o którym dzisiaj tutaj mówimy, o które tak naprawdę walczymy, tym nastawieniem i tym nakierowaniem świadomości swojej na te kwestie, no to na pewno ucieka. Gdzie tu można znaleźć jakiś spokój wewnętrzny, jeżeli na przykład regularnie nie dojadasz, regularnie nie dosypiasz, regularnie siebie zaniedbujesz? Jakim cudem masz poczuć spokój? Pewnych rzeczy po prostu nie da się przeskoczyć. Takich jak na przykład fizjologia, albo ciała, albo potrzeby umysłu. To jest autosabotaż. I punkt numer 4. Unikanie jako autosabotaż. To, co gdzieś tam niewinnie czasami potrafimy nazwać lenistwem, albo ostatnio też także słowem prokrastynacja, ale generalnie można na to przymknąć oko. Może być bardzo wielką dziurą w tym całym wiadrze, w którym chcesz tak mocno zaczerpnąć tego poczucia zadowolenia z siebie i swojego życia. I tym czymś jest tak naprawdę właśnie nie żadne tam lenistwo, tylko unikanie. Unikanie konfrontacji, unikanie jakiegoś zgrzytu, unikanie konfliktu, unikanie decyzji, unikanie doprecyzowania siebie, czyli ja coś uważam i stoję w tym, czyli można powiedzieć unikanie nieprzyjemnego. Cokolwiek by to nie było, nieprzyjemnego uczucia w środku, nieprzyjemnej relacji, nieprzyjemnej wymiany, nieprzyjemnego kontaktu, nieprzyjemnej chwili. Czyli generalnie unikanie dyskomfortu. Dlaczego to może być autosabotaż? Dlatego, że to jest mało konstruktywne. Dlaczego to może być takie kosztowne i dlaczego to może być autosabotaż? Dlatego, że bardzo cię dużo kosztuje. No to nie jest za darmo, to unikanie. No i przede wszystkim wciąga cię w tak zwany cykl lęku. Czyli myślisz, że coś jest straszne, nie wiem, jakaś rozmowa, konfrontacja, czy staranie o, nie wiem, podwyżkę, nie? Na przykład, albo zmianę pracy. Myślisz, że to jest tak straszne, w związku z tym zaczynasz czuć wielki lęk. No i w związku z tym, że ten lęk jest tak wielki, to podejmujesz decyzję, dobra, robię krok w tył, czyli dobra, to nie będę się o to starać, to będę cicho, to nie odezwę się, to nie pójdę gdzieś, nie zgłoszę czegoś, nie powiem o czymś, nie pokażę czegoś. Czyli unikasz. Unikasz tego, co wymyśliłeś lub wymyśliłaś, że jest straszne i poczułaś lęk w związku z tym. Wycofując się, czujesz faktycznie ulgę. Czyli to działa. Uczysz się, że to działa, tylko że, tutaj bardzo ważne, tylko że to działa na krótką metę. Na dłuższą metę oznacza to, że dajesz sobie sam lub sama wiadomość bardzo wyraźną, że skoro ja od tego uciekam, to znaczy, że to musi być straszny potwór. Czyli jakby sam sobie potwierdzasz, że to musi być fatalna decyzja do podjęcia, skoro ja się takiej lękam i jeszcze uciekam od tego. I co w związku z tym wracamy i zataczamy taką właśnie pętelkę do tej myśli, że to musi być straszne, więc czuję lęk, więc unikam, unikam, bo to musi być straszne. I tak się po prostu kręcimy w tym cyklu, jak w pralce, zamiast iść do przodu. A chcieliśmy iść do przodu. Unikanie właśnie znowu na dłuższą metę, jeżeli tego nadużywamy, bardzo sabotuje nasze wysiłki, bo trudno iść do przodu, kiedy ciągle się kręcimy w tym kołowrotku chomika.
I znowu, ta sama uwaga. Nie we wszystkim w życiu warto od razu iść do przodu, nie? Czasami strategiczna decyzja podjęta na zasadzie skorzystam z tego narzędzia, jakim jest unikanie, dobrze działa. No ono się sprawdza. Tylko patrz znowu, co robimy. To nie jest automatyzm, to nie jest nieświadome, to nie jest takie odruchowe, szybsze niż pomyślę, tylko to jest sobie rozważyłam te fakty i sobie przekalkulowałam, że w tej sytuacji uniknę tej rozmowy, bo ona i tak nic nie da, i tak do niczego nie prowadzi, dużo mnie kosztuje, więc ja sobie uniknę. Przejdę szerokim łukiem wokół, nie wiem, tej osoby czy tematu i idę sobie dalej, a nie wpadam w kołowrotek, nie? To jest zupełnie inne, to jest właśnie to, że korzystamy z tego jako z narzędzia, świadomie, niż unikam wszystkiego, co jest nieprzyjemne, dyskomfortowe, po prostu odruchowo. Aha, to jest dyskomfort, dobra, to nie. Dobra, to nie. Nie? W ogóle na to nie patrzę, nie wchodzę, w ogóle, nie, nigdy. No to co jesteśmy? Jesteśmy przy tym drugiej wersji, bo to właśnie będzie sabotować twoje wysiłki. Dlaczego? Dlatego, że nie da się zrealizować siebie, trenować siebie, brać życia garściami, realizować swoje cele, marzenia, nie odczuwając dyskomfortu. No to się nie da. To się po prostu tak nie da. A za to dużo wartościowych i cennych, i mądrych, i absolutnie kluczowych wniosków, czy kroków do przodu właśnie realizuje się poprzez to, że się wkracza w ten obszar, który jest niekomfortowy. Innymi słowy, który jest dla nas osobiście nowy. I w ten sposób nie sabotujesz siebie, tylko idziesz do przodu. A jeżeli ciągle tylko i wyłącznie nie, automatycznie tylko krok w tył, bo uciekasz, unikasz, no to mamy autosabotaż. No i dobra, i na te 4 sposoby bardzo często sami podstawiamy sobie nogę. Już nie trzeba czekać na kogoś innego, żeby to zrobił za nas, my to robimy sami za siebie. Dlatego sami sobie. Dlatego też warto się zastanowić, co z tym fantem zrobić, nie? I tutaj mam dla ciebie 3 wskazówki. Moc pauzy. Na co to działa? No przede wszystkim właśnie na to unikanie, ale i także na to czekanie na pieczątkę, ale tak de facto na wiele różnych innych rzeczy. Moc pauzy to jest coś, co naprawdę jest absolutnie twoim największym przyjacielem. Czyli chodzi o to, żeby nie reagować tak automatycznie. Żeby gdzieś pomiędzy tym bodźcem a reakcją wstawić chociaż sekundę przerwy. Żeby tak szybko się nie zgadzać, żeby tak szybko nie rezygnować, żeby tak szybko nie uciekać, nie unikać. Czyli zatrzymajmy się, zanim coś do ciebie przyjdzie, zanim jakieś wyzwanie, zanim jakieś pytanie od kogoś, jakaś prośba. Weź oddech. Jeżeli jesteś w stanie przeczekać tą chwilkę, naprawdę o wiele częściej cisza w rozmowie, cisza na zasadzie ktoś ciebie o coś pyta, a ty reagujesz ciszą, jest naprawdę czymś normalnym, naturalnym. Świat się nie zawali, jeżeli ty sobie zrobisz 2, 3, 5 sekund ciszy na oddech, niż to bardziej jest naturalne, niż nam się wydaje. Dlatego, że bardzo często, jeżeli gdzieś tutaj właśnie dotykają cię któreś albo wszystkie z tych 4 punktów autosabotażu, być może właśnie funkcjonuje w tobie ten mechanizm, że ty czujesz się jak wywołana uczennica do odpowiedzi, że coś się pojawiło, muszę nagle stawać na baczność. Nie musisz, gdzie to jest napisane, że to musisz. Absolutnie moc pauzy. I to jest pierwszy bardzo duży, paradoksalnie mówimy tutaj o 1, 2, 5 sekundach, ale tak naprawdę to jest duży wysiłek i duży trening i duża bardzo korzyść płynąca z tego treningu, jeżeli chcemy odwracać ten autosabotaż, w którejkolwiek z postaci on się przejawia u ciebie w życiu. Kierujemy się na to, żeby ta pauza była, żeby ona zaistniała. Idealnie, żeby sobie robić w ogóle większe te pauzy, czyli zamiast od razu reagować, pomyśleć sobie, dobra, podejmę tę decyzję za 5 minut. Dam sobie te 5 minut na ochłonięcie, na ogarnięcie, na oddech. Nie? Pójdę, przejdę się. Albo mówimy komuś, wiesz co, odpowiem ci za 5 minut, odzwonię do ciebie za 5 minut.
albo nie tak szybko odpowiadamy na tą wiadomość. Ta pauza jest super kluczowa, dlatego że ona jedynie daje ci przestrzeń i wolność do wyboru, do bardziej świadomego wyboru. To tutaj mała wskazówka. To nie chodzi o to, że ten wybór ma być teraz idealny, bo ty sobie zrobiłaś pauzę. Nie celujemy w perfekcję, celujemy w świadomość. Nawet jeżeli świadomie zadecydujesz, no dobra, to ja nie widzę innej opcji, ja jednak nie dam rady się gdzieś tam skonfrontować z kimś, ale zauważ, że tam była pauza, tam była świadoma obróbka tej sytuacji, a nie tylko i wyłącznie automatyzm. Chcemy tego. To jest absolutnie pierwszy krok. I naprawdę, jeżeli na nim się zatrzymasz, jeżeli w ogóle po te 2 kolejne rozwiązania na ten autosabotaż w ogóle nie zerkniesz ani nie zastosujesz, to i tak będzie bardzo dobrze. Rozwiązanie numer 2. Celebrowanie wystarczalności. W dzisiejszym świecie powiedzieć, ok, to jest wystarczająco dobrze, to jest często akt odwagi, dlatego że ciągle czujemy na sobie, nawet jak się mocno na tym nie skupiamy, to nadal jest to naturalne, że czujesz jakąś presję więcej, lepiej, bardziej, mocniej, no nie? Każdy z nas to zna, widzi, czuje, być może nosi na sobie. I to jest zrozumiałe. Dlatego tym bardziej potrzebujemy jakiejś odskoczni, jakiejś równoważni, która powie wystarczająco, która się włączy w pewnym momencie i powiesz sobie, dobra, pracowałam nad tym godzinę, to już jest wystarczająco dobrze. Dobra, przygotowywałam swój wygląd na to, nie wiem, rozmowę kwalifikacyjną i to już jest wystarczająco. Rozmawiałam z kimś i to już jest wystarczająco, że w ogóle zaczęłam ten temat. Oswajaj się ze słówkiem wystarczająco dobrze. To będzie taką właśnie przeciwwagą do tego wszystkiego bardziej, lepiej, mocniej, w ogóle hiper, duper. Punkt numer 3. I rozwiązanie trzecie. Postanowienie to nie może poczekać. No i tym punktem 3 chcemy uczyć twój umysł, że ty też jesteś ważny, też jesteś ważna. A narzędziem do tego proponuję, żeby była fraza to nie może poczekać. Wybierz sobie jedną rzecz codziennie, którą właśnie bardzo często gdzieś tam spychasz na koniec listy, dlatego że dotyczy ciebie. I powiedz sobie, nie, to nie może poczekać. Ta poranna kawa, ta poranna herbatka, te 5 minut, kiedy sobie patrzę w okno i w drzewka i na ptaszki ćwierkające, nie może poczekać, to nie może poczekać. I sobie po prostu pozwalasz na tą chwilę. Ten moment, kiedy sobie bierzesz jakiś instrument muzyczny i sobie tam 5 minutek coś pobrzdękasz, nie może poczekać. To właśnie nie może poczekać. Jeżeli gdzieś wybierzesz taką rzecz i powiesz sobie, że to nie może poczekać, to oznacza, że okej, to nie może poczekać, bo jestem ważna, bo ja się liczę w tym równaniu. Ja nie jestem jakimś właśnie wyrzutkiem spod tego całego parasola, tylko jestem pod tym parasolem. A więc wybieranie sobie takie selektywne, to nie jest tak, że mówisz nagle całemu światu, w ogóle się nikt nie liczy, tylko ja się liczę. To nie jest to, ale to jest bardziej przywracanie równowagi, że coś z twojego ogródka, coś, co dotyczy tylko i wyłącznie ciebie. Nie, to nie może poczekać. Jeżeli któryś z tych punktów, rozwiązań czy problemów w autosabotażu ciebie dotyczy i czujesz, że ciebie gdzieś przygniata i masz ochotę o tym porozmawiać, zapraszam na konsultację 1 na 1. Tak też może być, bo to nie są łatwe tematy. Ja się z tym liczę. Dlatego też tym bardziej bardzo dziękuję, że tu jesteś i w ogóle ruszysz te tematy. To już sobie pogratuluj, poklep siebie po ramieniu, że tutaj jesteś. Dodatkowo możesz jeszcze sięgnąć po takie wsparcie, jakim jest newsletter, gdzie raz w tygodniu w formie pisanej dajemy sobie spokój i przybijamy sobie tą pieczątkę, że tak możesz i mówimy tak, ty nie możesz poczekać ze swoimi potrzebami. I podsumowując, zadowolenie z siebie, jakościowe życie, które ty subiektywnie ocenisz jako jakościowe, to się nie bierze z niczego. Spokój wewnętrzny, odporność psychiczna, poczucie wartości, ważności, to nie bierze się z powietrza. To bierze się właśnie ze świadomości i czasami takich niewielkich zmian, że najczęściej to się w ogóle sprowadza do tego, że to są niewielkie zmiany, które powtarzamy bardzo często, każdego dnia.
I przede wszystkim skupiamy na tym swoją uwagę. Włączamy uważność, a nie pozwalamy, żeby z automatyzmu wszystko się działo. I właśnie w ten sposób odkręcamy wiele mechanizmów, które sabotują twoje starania o to wartościowe życie, o to zadowolenie z siebie i swojego życia. Dlatego tak ważne jest, żeby otwierać na te kwestie oczy. Zostawiam cię z pracą domową. Daj mi znać, a propos punktu 3, to znaczy rozwiązania 3, o którym mówiłam, daj mi koniecznie znać w komentarzu, co w twojej kwestii, co w twojej codzienności nie może poczekać. Co to będzie, co ty sobie postawisz jako absolutnie priorytet, a nie jakieś tam szare miejsce gdzieś na końcu. Co to może być? Czy to będzie poranna kawa? Czy to będzie jakieś, nie wiem, posłuchanie jednej piosenki, potęczenie sobie przy niej? Czy to będzie pogłaskanie pieska i zabawa z nim? Daj mi znać w komentarzu. Przy okazji wielkie dzięki za te wszystkie komentarze, kliknięcia. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszelkie przejawy wsparcia, podobnie na Patronite, Buy Coffee czy bezpośrednich wpłatach. Bardzo dziękuję, doceniam za to, że tutaj jesteście i pomagacie w rozwoju tego kanału. I cóż, kończymy na dziś. Dzięki wielkie za to, że tu jesteś, zwłaszcza do końca. To jest bardzo, bardzo wspierające dla kanału, po prostu oglądalność. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.